Nyesel banget baru tahu ternyata self care ini berguna banget buat batuk pilek. Jadi aku lagi batuk pilek, terus hidung sering mampet. Nah, kalau lagi mampet parah aku pakein self care, oles-olesin ke masker. Dan ternyata nggak sampai 10 menit hidungnya langsung plong. Sejak tahu cara ini, aku jadi jarang minum obat. Kalau kalian mau sama-sama ngurangin obat, mendingan stokin self care yang banyak. Jangan lupa cek keranjang kuning sekarang.